بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай шозлагӀа йолу мажлис ю Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тарих ешаран пайданаш хьехийра вай, къаьсттина Шам-мохк схьабаккхаран тарих. Ткъа тахана вай хӀоранна а кхолладала тарлуш долу, дуккха а яздархоша шайн жайнашкахь дийцаре дуьллуш долу цхьана хаттарна жоп лур ду вай. Иза: хӀунда бахна бусулба нах керстанехан махкаш схьадаха? Бусулбанехан эскарш меттах довларан Ӏалашо хӀун хилла? Дуьненан Ӏалашо хилла те церан, я эхарт Ӏалашо хилла те церан бохуш долу хаттар ду. Бусулба нах керстанехан махкаш схьадаха бахаран Ӏалашо ислам дин нахе дӀакхачадар хилла. Ислам дин шайга схьакхаьчначул тӀаьхьа шайна лаахь къобалдер ду цара иза, шайна ца лаахь къобалдер дац цара иза. Харжам цу нахана буьтуш бу. لا إكراه في الدين, динехь ницкъ бар дац. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луучо ийман дуьллийла, шен луучо керстал дойла. Бусулбанехан эскарш меттах довларан коьрта йолуш йолу Ӏалашо, уггаре а хьалхара йолуш йолу Ӏалашо, иза АллахӀан кхайкхам, АллахӀан дин нахана тӀе дӀакхачор хилла. Нагахь цхьамма бахахь, вай хӀунда гӀерташ ду АллахӀан дин нахана тӀе дӀакхачо? Ислам дин нахана довзийта вай хӀунда гӀерташ ду? Шайн луучунна Ӏибадат дахьара цу наха, коьртаниг вай нийсачу некъа тӀехь хилчхьана, коьртаниг вай АллахӀан Ӏибадат деш хилчхьана, цхьамма бахахьа, цу кепара болуш болу кхетам шариӀато къобалбеш кхетам бац. Цу кепара йолуш йолу ойланаш, цу кепара долуш долу къамел шариӀато магош къамел дац иза. ХӀунда аьлча хӀара уммат АллахӀа нах нисбеш гӀаттийна уммат ду хӀара. АллахӀа боху: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Нахана юкъа даьхна долу умматех уггаре а дика уммат ду шу. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, АллахӀаца ийман дуьллуш уммат ду шу, боху АллахӀа. АллахӀа хӀара уммат нахана юкъа даккхаран Ӏалашо, хӀара уммат массо а уммателла а дика уммат даран бахьана, иза хӀара уммат диканиг де олуш хилар, нахана диканиг хьоьхуш хилар, вониг ма де олуш, вочух нах ларбеш хилар ду. Цундела хӀокху умматан декхар хилла тӀедоьжна АллахӀан кхайкхам, АллахӀан дин нахе дӀакхачор. Ткъа и АллахӀан дин, АллахӀан кхайкхам нахе дӀакхачочу хенахьа, эзаршкахь эскарш вовшах а тухий, эскарш цийний хӀунда доьлхуш ду вай? Юьхьанца бусулба нах эскарш цийний меттах ца бийлина хӀара дин дӀакхачо, хӀара дин нахана довзийта. Амма бусулба наха керстанехан паччахьашка кӀеда-мерза, лерамца, хаза кехаташ яздина, ислам дин царна довзуьйтуш, уьш ислам дине кхойкхуш. Юьхьанца Шам-махка а бусулба нах эскарш цийний ца бахна, амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шам-махкахь болу паччахьашка кехаташ яздина цо. Цу паччахьашна ислам дин довзуьйтуш, ислам дине уьш кхойкхуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рум паччахье ХӀиракъле кехат яздина. Иштта гӀасасина паччахьашка, Шам-махкахь болуш болу, кхин болуш болу паччахьашка а кехаташ яздина цо. ТӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахьа ХӀиракъл олуш волу Рум паччахье пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яздина долу кехат хьахор ду вай. Вайна гур ду пайхамара мел лерамца, мел хаза, мел кӀеда кехат яздина цуьнга. Пайхамар цу шен кехатна тӀехьа Ӏазим ар-Рум аьлла цу паччахьех, Рума сийлахь верг аьлла. Иштта кӀеда-мерза, лерамца кехаташ яздина бусулба наха юьхьанца цу керист нахе, цу керистнеха паччахьашка. Цул сов бусулба наха 15 сахьаби вахийтина Зату Атлахь олуш йолу Шам йистера цхьана метте, нахана дин довзийта, нахана бусулба дин хьеха, амма цу наха ша берш байина уьш, царех цхьаъ виссалц. Цул тӀаьхьа юха а бахийтина бусулба нах хьехамчаш, геланчаш нахана дин довзийта. Уьш а байина цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, персой паччахьан Кисран тӀе геланча вахийтина, и дине кхойкхуш, и геланча вийна цара. Цхьазза а хьехамчаш, геланчаш хӀара дин нахана дӀакхачо меттахбевлла, шозлагӀа а меттахбевлла, кхозлагӀа а меттахбевлла, амма наха гуттара а бойуш хилла уьш. Наха цаьрга цаьргара дин къобалдеш ца хилла. ТӀаккха и геланчаш, и хьехамчаш ларбархьама бусалбанехан эскарш арадаха дезна. И эскарш нахана ницкъ беш дац, цаьрга шайн дин хуьйцуьйтуш. Ислам дин нийса далахь а, нуьцкъала и динна нахе тӀелацийтар яц цу эскарийн Ӏалашо. Амма хӀара дин дӀакхачош болу хьехамчаш, геланчаш ларбар ю церан Ӏалашо. ХӀара динна нахана тӀе ца кхочуьйтуш юккъехь лаьтташ йолу пардалонаш, юккъехь лаьтташ йолу новкъарлонаш дӀаяхар ю цу эскарийн Ӏалашо. ТӀаккха хӀара ислам дин нахе дӀакхаьчначул тӀаьхьа, нагахь цара къобалдахь дика ду иза. Нагахь санна цара и къобал ца дахь, бусалбанехан эскарша цхьанний агӀор беш ницкъ бац царна. Ткъа тахана а хӀокху дуьнен тӀехь лаьтташ долу чолхе, эрча хьал гуш ду вайна. 2 миллиард сов хӀокху лаьтта тӀера адам АллахӀ Ӏадда а витина, шаьш санна долу адамашна Ӏибадат деш ду. 900 миллион сов адам АллахӀ Ӏадда а витина, бежанашна Ӏибадат деш ду. Иштта дуккха а миллионашкахь адамаша кху дуьненан эла хиларна, хӀара дуьне кхоьллина, кху дуьненан дела хиларна инкарло еш ду. И адамаш хьан Ӏамор ду, бакъдерг цу нахана хьан довзуьйтур ду? Нагахь вайна цхьа зуламхо гича, кегий бераш схьа а лийцина, и бераш телхина болу, галбаьлла болу, харц болуш болу кхетам тӀехь кхиош, и галъевлла йолу, харц йолу, телхина йолу ойланаш цу берашна Ӏамош, вайна цхьа зуламхо гича, къонахаллех дац вай меттах а девлла, и бераш цу зуламхочуьнгара кӀелхьара дахар. Харц йолуш йолу, телхина йолуш йолу, галъевлла йолу ойланаш тӀехь цуьнга и бераш ца кхиадайтархьама. Ткъа и керист нах цу берел а лахара бу уьш. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Массо а бер дуьнен чу долучу хенахь АллахӀ цхьаъ веш, Дела цхьаъ вуй хууш дуьнен чу долуш ду». Цул тӀаьхьа цуьнан дас-нанас галдоккхуш ду иза. Ткъа и керист нах дуккха а баьӀшерш чохь шайн ойланаш, шайн кхетамаш талхийна, хийцина, галбаьхна нах бу. АллахӀ а витина, цӀунашна Ӏибадат деш бу уьш. АллахӀ а витина, адамашна Ӏибадат деш бу уьш. АллахӀ а витина, тӀулгашна Ӏибадат деш бу уьш. АллахӀ а витина, бежанашна Ӏибадат деш бу уьш. Ткъа цу нахана бакъдолуш долу АллахӀан дин хьан довзуьйтур ду? АллахӀа тӀаьххьара ваийтина элча хилар цу нахана хьан хоуьйтур ду? АллахӀа доссийна долу Къуръанех лаьцна цу нахана хьан дуьйцур ду? ТӀедогӀуш цхьа де дуй, цу дийнахь АллахӀ долу адам гӀаттор долуш, цул тӀаьхьа царна массарна а цара йина йолу Ӏамалшна хьесап дер долуш, цул тӀаьхьа гуттаренна йолу жоьжахати я гуттаренна хир йолу ялсамани и нах дӀасабоькъур болуш де дуй, цу нахана хьан хоуьйтур ду? Бусалба нах меттах ца бевлча, мила вер ву меттах? Бусалба наха и тилбелла болу нах, и галбевлла болу нах нийсачу некъа тӀе ца баьхча, хьан бохур бу уьш нийсачу некъа тӀе? Бусалба нехан эскарш цӀаллиг цӀа а нехан бахамаш бахьана долуш, нехан даьхнеш бахьана долуш меттах дийлина дац. Цул сов, бусалбачу нехан эскарийн Ӏалашо дуьненан бахам, дуьненан даьхни хиллачу дийнахьа бусалба нехан эскарш эшна, толам ца баьккхина цара. «منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة». Шух дуьне дезаш верг ву, шух эхарт дезаш верг ву, боху АллахӀа Къуръан чохь. Ухьуд-гӀазот вай массарна а дагадогӀу. Ухьуд-гӀазотехьа бусалбачу нехан дегнаш чу цхьа кӀезиг йолуш йолу ханна дуьне дижна аьлла, цу гӀазотехь эшна бусалба нах, шайн юккъехь пайхамар воллушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и керистанехан махкаш схьадаьхна долу бусалба нехан эскарш цӀаллиг цӀа а дуьне бахьана долуш меттах дийлина эскарш дац уьш. Цул сов бусалбачу наха цу керист нахе олуш хилла: «Шу дин, шу бахамелла а, шу даьхнелла а дукха деза тхуна». Цу наха ислам дин тӀелеттача, церан латтанаш, церан бахамаш, церан хӀусамаш, церан массо а хӀума а цу нахана Ӏаддуьтуш хилла бусалбачу наха. Ислам дин тӀелаца и нах реза ца хилча, шаьш бусалба нахана муьтӀахь хилар гойтуш, бусалбачу нахана хӀара ислам дин даржо кхидӀа шаьш новкъарло яр ца хилар гойтуша, шайн даьхнех цхьа кӀезиг долуш долу дакъа, джизйат, цара бусалбачу нахана елча, тӀаккха а бусалба наха царна церан болу бахам а, даьхни а, латтанаш а, хӀусамаш а, массо а хӀума Ӏаддуьтуш хилла. Керист нахана церан бахамаш, церан даьхнеш Ӏаддитарел сов, Бусулба наха цу керист наха ийман дуьллург, ийман долчеран ийман чӀагӀлург шайн даьхнеш а, шайн бахамаш а дӀадала дезаш бу уьш. Бусулба динехьа закат дӀадохуьйтуш долу некъеха цхьа некъ бу иза. Юьхьанца цу наха бахам бахьана долуш, даьхни бахьана долуш ийман диллахь а, ислам дин цара тӀелацар бахьана дуьненан бахам церан хиллехь а, амма ислам дин шаьш тӀелаьцначул тӀаьхьа, и дин ма-дарра шайна девзача, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна вевзача, Къуръан цара дешча, ислам динехь чӀагӀло и нах. Цундела бусулба наха шайн закат дӀадохуьйтуш болу цхьа некъ а цу кепара болуш болу нах бу, цаьрга ийман диллийтархьама, ийманехь гӀийла берш а чӀагӀбархьама. Бусулба наха керистанех махкаш схьадахаран хила йолу тӀаьхьалонашка, цу тӀаьхьалонаш хӀокху дуьненна йитина йолу ларашка вай хьаьвсича, цул тӀаьхьа керист нахех болу тӀеман куьйгалхоша, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре а даккхий толамаш даьхна болу керист нахех болу наха махкаш схьадахаран хила йолу тӀаьхьалонашка а, цара йитина йолу ларашка а хьаьвсича, чӀогӀа тамашийна болх карабо вайна. Кху дуьнен тӀехь даккхий толамаш даьхначарех уггаре а гӀараваьлларг мила ву? Александр Македонский, масалан, Македонехь меттахваьлла иза, Европехула чекхваьлла, Шем-махках чекхваьлла, Египтехула чекхваьлла, Юккъера Азехула а ваьлла, Инди дӀакхаьчна и шен толамашкахь. Амма тахана мичахь бу Александр Македонский, некъ мичахь бу? Цуьнан кхетам, цуьнан дин, цуьнан Ӏакъидат, цуьнан мотт мичахь бу? Кху дуьненна цо йитина йолу хаза лараш мичахь ю? Цхьа а хӀума ца дитина цо кху дуьненна. Цхьа а хаза лар ца йитина цо кху дуьненна. Ша дерг къайладаьлла, хӀаллакьхилла, цӀа ца хилча санна дӀадаьлла иза. Чингизхан, йоккха импери куьйгалхо хилла иза. Малхбалехьара Корей пачхьалкхера, малхбузехьа Польши пачхьалкхе кхаччалц йолуш йолу импери паччахь хилла иза. ХӀара ах дуьне цхьана пачхьалкх чохь гулдина стаг ву иза. Амма тахана мичахь ю цуьнан Ӏакъидат, цуьнан дин мичахь ду, цуьнан мотт мичахь бу, цо даржош хилла долу гӀиллакхаш, ойланаш, кхетамаш мичахь ду? ХӀокху дуьненна цо йитина йолу хаза лараш мичахь ю? ХӀокху дуьненна цхьа а хаза лар ца йитина цо. Бохам боцург, хӀума хӀаллакдар, дагор, дохор доцург кху дуьненна кхин цхьа а лар ца йитина цо. Иштта ву хьуна Ганнибал, иштта ву хьуна Юлий Цезарь, иштта ву хьуна Тутмос, иштта ву хьуна Наполеон, иштта ву хьуна Гитлер, иштта ву хьуна Муссолини. Кху дуьнен тӀехь шайн кхетамаш, шайн хетарш, шайн ойланаш яржо гӀиртина болу керист нахех болу куьйгалхой, тахана мичахь ю церан ойланаш? Мичахь бу церан кхетамаш? Мичахь ду цара даржийна долу гӀиллакхаш? И нах а баларций церан ойланаш а, церан кхетамаш а, цара даржо гӀиртинарг а цаьрций делла дӀадаьлла иза. ТӀаьхьало йолуш хӀума ца дисна царех. Амма бусулбачу наха махкаш схьадахаран хилла йолу тӀаьхьалонашка, цу тӀаьхьалонийн хаза ларашка хьажа хьо. АллахӀа бусулбачу нехан керах хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь хаза гӀиллакхаш, хаза кхетамаш, хаза ойланаш яржийна. Бусулба дин мотт хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь баьржина, Ӏаьрбойн мотт. ЦӀаллиг цӀа Ӏаьрбойн мотт бийцина а доцуш долу къаьмнаша Ӏаьрбойн мотт бийца дуьйладелла. Цул сов Ӏаьрбойн мотт ца буьйцуша, шайн матта тӀехь севцца долу къаьмнаша Ӏаьрбойн элпашций шайн мотт язбан дуьйладелла. Туркоша шайн мотт Ӏаьрбойн элпашций язбина, Ататюрко латинийн элпашций уьш хиццалц. Персоша шайн мотт Ӏаьрбойн элпашций язбина, Пакистано, Афганистано шайн мотт Ӏаьрбойн элпашций язбина, Малхбален Туркестано шайн мотт Ӏаьрбойн элпашций язбина, Кавказера къаьмнаш шайн мотт Ӏаьрбойн элпашций язбина, гӀазкхаша шайгара и элпаш дӀадаххалц. 1400 шарахьа бусулба дин мотт кху дуьнен тӀехь лаьттина. Къематде кхаччалца лаьттар бу иза, хӀунда аьлча АллахӀа Къуръан ша лардер ду аьлла шена тӀелаьцна. Ткъа Къуръан Ӏаьрбийн маттахь ду. Иштта АллахӀа хӀокху дуьненан массо а маьӀӀехь бусулбачу нехан керах хаза гӀиллакхаш, хаза амалш яржийна. Бес-бесара долу Ӏилманашка вай хьаьвсича, Ӏилманашкахь кхиамаш бинарш, Ӏилманаш карла даьхнарш, Ӏилманаш сов даьхнарш муьлш бу? Бухари мила ву, Муслим мила ву, Тирмизи мила ву, Ӏаьрбой ма бац уьш. Бусулба наха махкаш схьадахаран хилла йолу тӀаьхьало ю иза. Ибн Сина мила ву, Ал-Байруни, Ал-ИстахрӀи мила ву? Ӏаьрбой ма бац уьш. Амма хӀара ислам дин тӀе а лаьцна, йолу адамаллин тарих хазйина, кхиийна, адамаллин пайда бина нах бу уьш. Бусулба наха махкаш схьадахаран хилла тӀаьхьало ю иза. Андалусехь бусулба наха кхиийна йолу цивилизаци Ӏаьрбоша шаьш кхиийна ма яц иза, я Андалус схьайоккхуш чубахана болу бусулба наха шаьш кхиийна а ма яц иза. Амма Андалус бахархоша кхиийна ю иза, хӀара ислам дин тӀелаьцна болу. Кху ислам дин тӀехьа шайн тӀаьхьенаш кхиийна болу. Цул тӀаьхьа йолу Европа Ӏилманца, хаза гӀиллакхашца, хаза амалшца серлаяьккхина йолу цивилизаци кхиийна цара Андалусехь. Бусулба наха махкаш схьадахаран хилла йолу тӀаьхьало ю иза. Доцца аьлча, бусулба нах керстанех махкаш схьадаха бахаран Ӏалашо, бусулба наха шайн эскарш меттах дахаран Ӏалашо РибӀий ибн Ӏамир ма-аллара ю, радияллаху Ӏанху. Персой эскарийн куьйгалхочуьнга Рустуме аьллера цо: «لقد ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد». АллахӀа гӀовттийна тхо, лай лайшна Ӏибадат дечара схьа а баьхна, цу лай Далла Ӏибадатан тӀеберзо. «ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام». Наха шайггара юкъадаьхна долу динийн зуламангара и нах схьа а баьхна, исламан нийсонна уьш тӀеберзо. «ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة». Дуьненан готталлера и нах ара а баьхна, дуьненан а, эхартан а шоралле и нах берзо. Иза хилла-кх бусулбанех Ӏалашо. И Ӏалашо бахьана долуш шайн даьхнеш, шайн синош, шайн хенаш яйъина-кх бусулбачу наха. ЦӀаллиг цӀа а нехан бахамаш, церан даьхнеш лоьхуш ца лелла уьш. Шам-мохк схьабаккхаран дийцарехь вайна билгалдер ду иза. Цул сов хӀокху дуьнен тӀехь дуккха а къаьмнаш ду, цӀаллиг цӀа а бусулбанех эскар цу къаьмнашна тӀе кхаьчна а доцуша, ийман диллина. Индонези къаьмнаш, Малайзи къаьмнаш, Африка малх балехьара, Африка малх бузехьара къаьмнаш, исламан эскарш кхаьчна а доцуша, ийман диллина къаьмнаш ду уьш. Къилбаседа Африка бахархоша, барбарша, 25 шарахь тӀом бина бусулбачу нахана дуьхьал. Бусулбачу нахаца барт беш хилла цара, цул тӀаьхьа и барт боха а бо, юха а бусулбачу нахана дуьхьал тӀом беш хилла цара. Иштта 25 шо хан яьхьна цара. Амма цул тӀаьхьа ислам дин ма-дарра девзина царна. Ткъа ма-дарра девзинчул тӀаьхьа ислам дин дезаделла царна. И дин шайна дезаделча, лаца ма-деззара ислам дин тӀелаьцна цара. Цул тӀаьхьа и ислам дин эцна Андалусе дехьабевлла уьш. Церан куьйгалхо ТӀарикъ ибн Зияд барбарех къонах хилла иза. Муса ибн Нусайр, рахьимахуллахӀ, керах ислам дин тӀелаьцна цо, цул тӀаьхьа исламан байракх айина, кхидӀа ислам дин даржош Европе дехьаваьлла иза. Цхьа кӀеззиг хан хьалха бусулбачу нехан уггаре а баккхий мостагӀий бара уьш. Амма ислам дин шайна девзинчул тӀаьхьа уггаре а чӀогӀа ислам дин лардеш болу къонахий хилла, цул тӀаьхьа и дин даржош кхидӀа дӀабахана уьш. Нуруддин Махьмуд Ӏаьрбо ца хилла, Ӏимадуддин Зинки Ӏаьрбо ца хилла, Салахьуддин ал-Айюби Ӏаьрбо ца хилла, Мухьаммад ал-Фатихь Ӏаьрбо ца хилла, Алб Арслан Ӏаьрбо ца хилла. Амма исламан байракх вахь ца йожуьйтуш латтийна болу къонахий бу уьш. Ислам дин деза а делла, и ислам дин шайн дегнаш чу а дижина, цул тӀаьхьа и ислам дин даржош, ислам дин лардеш къахьегна болу къонахий бу уьш. Монтгомери олуш волу Англи эскарийн куьйгалхочо боху «Ал-Хьарбу фит-тарих» олуш долу шен жайнан чохь: кху тарихехь уггаре а тамашийна белхех ду хьуна 25 шарахь бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бина болу барбарш, цул тӀаьхьа исламан байракх айина Андалус схьаяккха бахкар. Цу белхо гойту вайна хӀара ислам дин нехан дегнаш хуьйцуш, нах хуьйцуш дин хилар. Татараш, дуккха а шерашкахь бусулбачу нахана дуьхьал тӀемаш дина, бусулба нах хӀаллакбина, бусулба нехан махкаш дохийна, дагийна болу татараш, цул тӀаьхьа ислам дин шайна девзича, ислам дин тӀелаьцна цара. Ислам дин тӀе ца лоцуш дуьхьал бевлла болу татарашна дуьхьал тӀемаш дина цара цул тӀаьхьа. Цхьана хенахь хӀара ислам дин дӀадаккха къахьоьгуш шаьш ма-хиллара, хӀара ислам дин девзинчул тӀаьхьа хӀара ислам дин лардеш, хӀара ислам дин даржош къахьегна цара. Ткъа тахана а цхьаьна цу татарийн тӀаьхьенаш хӀокху дуьненан маьӀ-маьӀнехьа бусулба а йолуш ехаш ю. Ислам доцург кхин хӀун дин ду цу кепара адам хуьйцуш, цу кепара адам дегнаш хуьйцуш долу дин? Цу белхаш, бусалба нах махкаш схьадахаран хилла йолу тӀаьхьалонаш, цу тӀаьхьалонаш кху дуьненна йитина йолу хаза лараш вай тӀе нисдо исламан сийлаллин, дозаллин, ислам дин бакъдин хиларна. Иштта и Ӏалашонаш йолуш бахана бусалба нах Шам-мохк схьабаккха а. Шам-мохк гуттара а цхьа мохк хилла бу, цхьа латта хилла ду иза. Вай заман чохь бай маситта пачхьалкхийн декъна а дац и латта. Англино, Францино бусалба нех латтанаш схьадаьхначу хенахьа, шайн гӀараяьлла йолу правилица «фаррикъ тасуд», бекъа а бекъий, куьйгалла де, бекъа а бекъий, элалла де бохуш йолу цу шайн правилица бусалба нех латтанаш дуккха а махкашка декъна цара, дуккха а пачхьалкхашка декъна цара. Цул тӀаьхьа хӀора пачхьалкх, хӀора мохк а маситта декъе бекъна цара. Сайкс-Пико аьлла бевзаш болу бусалба нех махкаш цара шайн юккъехь дӀасадоькъуш, цара бина болу барт цул тӀаьхьа гучубаьлла. Гуттара а цхьа латта хилла долу, цхьа мохк хилла болу Шам-мохк а диъ декъе бекъна цара: Фалестин, Иордани, Ливан, Сири аьлла, оцу йиъ пачхьалкх юккъехьа дӀасабекъна цара и мохк. Бусалба нах цхьаъ ца хилийтархьама, шайна хаьа дела, бусалба нах бекъча оьшуш буй, бусалба нах вовшех баьхча хӀаллакьхуьлуш буй. АллахӀа боху шен сий долу китаб чохь: «ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين». Къийса ма лолаш, оьшур ду шу, ницкъ дӀабер бу шу, собаре хилалаш, боккъалла АллахӀ собаре болчаьрца ву шуна. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Ша дерш а АллахӀан машах дӀатасало шу, «ولا تفرقوا», декъа а ма ло шу. АллахӀа вайга деш билгал долу амарш ду уьш, къийса ма ло, декъа ма ло бохуш. Шам-мохк йолла исламан тарихехь цхьа мохк хилла бу. Бусалба нех пачхьалкх юкъайогӀуша йоккха цхьа кӀошт хилла ю иза. Ткъа Рум пачхьалкх керахь дерг а долла Шам латта хилла, болла Шем-мохк а схьалаьцна Ӏаш хилла Рум пачхьалкх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа лакхара мах хадийна Шем охӀла а, Шема махка а. Бусалбачу наха и мохк схьа а баккхале дуьйна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа тамашийна къамел дина Шем-махках лаьцна. Пайхамар лечу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шем-мохк бусалбачу нех керахь хилла а бац иза. Амма хьал иштта доллушехьа, бусалбачу нахана уггаре а гергара мохк, уггаре а хьоме мохк и болуш санна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къамел дина цу Шем-махках. Пайхамар боху: «إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم». Шем охӀла телхинчул тӀаьхьа шуьгахь цхьа а дика ма дац. Иштта боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا إن عقر دار المؤمنين الشام». Боккъалла а, муъминнех уггаре а коьрта йолуш йолу хӀусам Шам-мохк ма бу. Цу заман чохь Шам-мохк бусалбачу нех керахь бац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Мадинатехь вехаш ву иза, гена йоццуш Макка а ю цунна. Амма Шам бусалбачу нех уггаре а коьрта мохк бу, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар: «طوبى للشام», ма кхаъ бу-кх Шаман, ма декъалалла ю-кх Шаман. ТӀаккха наха хаьттина цуьнга: «يا رسول الله، ما بال الشام؟» ХӀай АллахӀан элча, хӀунда бу Шаман кхаъ? ХӀунда ю Шаман декъалалла? ТӀаккха Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لأن ملائكة الرحمن باسطة أجنحتها عليها». ХӀунда аьлча къинхетаме волчун малайкаш шайн тӀаьмнаш цунна тӀехула даржийна, цунна тӀехула шайн тӀаьмнаш лаьцна Ӏаш долу дера. Цундела ю цунна декъалалла, цундела бу цу Шаман кхаъ, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта боху Пайхамар: «ألا وإن الإيمان حين تقع الفتن بالشام». Шуна хаийла, боккъалла ийман фитнаташ эгар долчу заман чохь Шамехь хир ду шуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь дуьйцуш долу фитнаташ къематде кхачале эгар долу даккхий фитнаташ ду. Иштта боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ستخرج نار في آخر الزمان من حضرموت تحشر الناس». ТӀаьхьара заман чохь Хьадрамавт олуш долу латта тӀера цӀе араер ю, нах гӀовттош. ТӀаккха наха хаьттина: «فماذا تأمرنا يا رسول الله؟» ХӀай АллахӀан элча, и цӀе араяьлча, хӀун де аьлла амар до ахь тхоьга аьлла. ТӀаккха Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليكم بالشام», Шаме дӀагӀолаш. Цу цӀарах кӀелхьарвалар, цу цӀарах ларвалар Шамехь хир ду шуна, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тӀаьххьара хӀара мажлис дӀаерзош, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьненан дахар дӀадерзош, Шема хьокъехь аьлла долу цхьа дош хьахор ду вай. «الشام أرض المحشر والمنشر», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шам махьшар латта ду. АллахӀа къемат дийнахь цигахь адам вовшах тухур долу, цигахь адам гӀаттор долу латта ду, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шем латта. АллахӀ Дала и сийлахь долу латта схьадаккхаран дийцар атта дойла вайна, вайна хуур долуш, бусулбачу наха и сийлахь болу, беркате болу мохк схьа муха баьккхина. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.